Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Rohingya musolmanor fua, Rohingya refugee Kutubalang kemp 6-ottún. Rohingya táke de kempor bollokottún. Haccó Bazar, Ukiya, Kutubalang kemp 6-ottún aró. Sára duniyair muúntu keda VDP foóñsai di, fottí uggúa insán zati fúni fariban, añárálla Rohingyalla báfi fariban. Bangladecór fodán montiri Cék Hasina Rohingyar maa boinno de murubbiye, ar armi óite, reb óite, fulic óite, DIB óite, zeto luk, zeto zon sorkari asé, tará bebostá goríyore añára Rohingyare aijja 7 bosór foijjonto sáaijjo gorer, susto raikké. Alhamdulillah, tará añárálla, añára dua gorí, añár Rohingya zatiyó dua goré. Alhamdulillah. Ela Bangladecór government, tuáñrattú kema sai, añí añár Rohingya zatire duiyór hotá hoi. E Rohingya musolman ze decót asós, VDP fulic, háñcor wada kurarum. Murubbi ókkole hoiyé de, háñcor wada kurarum. Háñcor wada zodi kurare um dile só fura. Montor hoddin kurir fuadi táke, kurar fuadi táke, amma ta háñcor gá háñc cíla ói zagói. Etolla hoiyé de háñcor wada kurarum. Foror fuain loi natún tum. Háñcor wada kurarum, foror fuain loi natún tum. E ARSU wala, e ARSUr neta ókkol, furikkar neta ókkol, domra party, Rohingya musolmanor fuain loi sulasuli no dis. E Rohingya musolmanor fuain zedún asé, beggún ekostor, beggún Arkan Rohingya Salvation Army, ítara Bormar sorkarottu hók mager, Mogottu hók mager, nizor dec nize sádin gorer. E ARSU wala mana gorir. Háñcor wada kurarum, foror fuain loi natún tum. Tui añár Rohingyar fuain loi natún tum no goris. Beres goribo, beres goribo, tottú ki asé hátat de. E Rohingya musolmanor fuain ekostor ói, Arkan Rohingya Salvation Army boni ai zagói, beggún dai ai zagói, ekostor ói zagói, ekostor ói zai tottú ai zabi goi. Firitimbi yián tor tor hafibo, bedeni sorkar ókkole doraibo. Tor dec tui sádin gorí faribi, nizor hók dorbani boni faribi. Kiyé foror loi dibo de acá no goribi. Rokto zuwa sára. Musaiyo hoil háti fara Musaiyo ba, tar nam ode hoito rokto zuwa sára sádin nai, azadi nai. Mone rakís. Fua hora buli hotá sóitto hoiyé. Hei, beggún ekostor, ekostor zeto sói zabi goi. Firitimbi hafibo, añára Rohingya beggún ekostor óiyore, Arkan Rohingya Salvation Army boniyore, beggún nizor dec sádin gorí, nizor dec repatriate ói zaiyum. Decótta boni thíyai zaiyum. Añára ziyán Allar nobir hók, Muhammod Hanifar dec, Rohingya musolmanor oton, Rohingya musolmanor oton. Alhamdulillah, alhamdulillah, beggún ekostor óiba buli acá gorí. Alhamdulillah.